2 liter. Terus nanti Eti, Ketan 2 liter. Eti nanti nyambung. Kita makan. Jangan, jangan, jangan. Makan, lu makan, gua makan. Makan, tidur lah ngantuk. Aduh, jalan keluarnya cuma begini, Bang Emali. Jalan keluarnya cuma kita sekarang satu syarat. Banyak, sakit perempuan, obatnya perempuan. Apa salahnya sekarang? Nah, si Eti. Sudah, nggak usah, saya bukan nyari ini. Nggak apa-apa. Nggak usah ini. Ongkos, ongkos. Oh, buat saya? Demi temen gue. Makasih, Gue ongkosin. Besok-besok kalau sobirin ada di rumah gue Eti, kasih tahu. Kurang, kurang. Makasih, Mas. Nah, ini buat saya jual ke? Buat Mirin, cari informasi soal sobirin. Oh, malah, tiba si Kuro belagu-lagu. Nah, Kuro kalau macem-macem nih. Juta. Jadi si Eti sama gua Rahman mau putus. Si Kuro macam-macam. Kuro punya mau saya kan Kuro mah kan tiap hari ada di sini. Punya mau saya jangan kan kalau pas ini mah kan belum tentu gimana orangnya. Berarti lu belain gua dong. Nah, tuh. Ini nggak salah. Itu mah kagak lagi. Orang-orang nih tuh, orang-orang masih bau bang lah ini. Bau bangsa tuh dah. Tapi ini kan duit juga, Rin. Ya duit Pak RT. Sok main Cari duit. informasi. Sobirin sama Kuro nggak jadi kesini. Demi kawan nih, demi kawan. Ini laku duit ini. Kagak nggak laku. Ya nggak laku. Besok jadi daun. Kenapa sih? Si Kuro mau dikasih motor sama Bapak Sobirin. Sebab secoloknya di situ si Kuro. Tuh, kalau gitu Kuro bukan botak palanya doang, hati-hatinya botak semua. Beda apaan sih? Orang kata, ya mau ngerokok lagi. Ini duitnya udah lembek begini nih. Duit dasar. Ntar sore gua tambahin. Ini nggak ada abangnya. Bagaimana mengenai persoalan tetangga lo? Itu makanya saya lagi bilangin Mali supaya dia tahu. Bapak Sobirin udah gua ngasih si Kuro motor. Tuh. Gua juga motor. Iya. Yang buat si Kuro. Iya. Udah dikasih. Nah makanya biar bagaimana juga nih, biar bagaimana juga. Udah, gua udah minjem. Nah, apa Pak RT punya? Nah, bener. Punya nggak dikasih bener buat. Udah minjem buat kurang Pak RT. Jangan katanya. Jangan kalau lu saudara gua nggak kasih, pantatnya burik yang begini. Balik meminjam motor gua. Gila dibilangin apa? Pokoknya Pak Haji Mali begini, kalau kita menampang, jangan boleh minjem. Kan Mali punya orang tua, punya emak, punya bapak. Punya sih. Apa orang tua? Iya. Lah emang orang tuanya punya apa? Lah kebun? Lu comberan ke kagak? Ya. Cara gua belum pernah datang ke kampung dia, ke rumah dia. Apa comberan kagak punya? Ya, iya. Ini ngomong-ngomong begini, kalau permasalahan ini, nih Pak Hansip, biar sebagaimana mungkin tinggal terserah itu, Pak. Si Kuro jelek-jelekin Mali. Jelekinnya banget. Banget, pokoknya buat apa? Buat apa? Lu sih, Li, udah memang udah jelek banget, Li. Kan si Kuro. Coba mangap, mangap, mangap. Mangap. Nih. Mangap, mangap. Jangan, jangan, jangan. Ya, dianggap begini, Li. Pantes. Itu si Kuro katanya ngomongnya. Udah lagi Eti ngapain kudu pakai demen sama si Mali? Badannya gigi doang. Mau diarah apanya? Nih, Li. Wah. Ada. Gua kasih, Li, buat modal lo. Nah, ini baru nih. Oh. Oh, ini buat ngikat si Kuro. Dari kalau beli mendingan gantung diri. Nih. Ikat leher. Oh. Bener, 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 Bang Mai. Bener, bener, bener. Nih, Oh, di gua sini tambahin. Dukun yang maju di mana? Dukun buat apa? Masa si Kuro pakai di pelet? Si Eti disambit. Sambit sama dukun. Mau batu. Dukun ada, Li. Lagi main gini-ginian sih. Ada dukun. Ini mana Pak? Ini. Bantu saya dong Pak RT, bantu dong. Namanya Mak Masna. Mama Asna. Mak Masna. Mana? Dukun pelet ya. Dukun pelet. Eh, orang kalau beranak tuh. Orang lagi demen aja diambil. Para dukun beranak. Di kampung Duku. Nah, bener. Namanya Pak Manan. Wih, hebat dia. Peletannya bagus. Wah, gua nggak salah. Pokoknya kalau patah-patah aja sih. Itu boleh datengin tuh, boleh datengin. Boleh datengin. Lu temen tiga nggak ada yang aktif. Ah udah Pansip. PT begini. Saya mah cuman kenyang ngeliatin. Iya. Soalnya kayaknya udah pendatang baru sombong. Itu yang saya nggak setuju. Orang begini Rian. Urusan perempuan mah benerannya mah gampang. Ah, Ya gue cuman sekarang gue jadi RT gue nggak enak gitu ya. iya PT. Gue mau jalan gitu. Tadi yang tadi bukan dukun beranak bukan? Besok lu kan ada ayam mulet. Wah, ayam. Ayam mertua saya. Pokoknya dengan cara akal bagaimana yang putih tuh. Hmm. Ayam putih satu potong bawa ke rumah gua. Nah, terus? Masakin ketan 2 liter. Terus nanti Eti? Ketan 2 liter. Eti nanti nyambung. Kita makan. Jangan. Enggak, lu makan, gua makan. Makan, tapi tidur lah ngantuk. Jalan keluarnya cuman begini, Bang Ali. Jalan keluarnya cuman kita sekarang satu syarat. Banyak, sakit perempuan, obatnya perempuan. Apa salahnya sekarang? Lah, si Eti kan udah 20 tahun bakal lakinya, kita manas. Iya, soalnya. Nori ambil emaknya. Buset, Rin. Nah, ini kebikinan parah. Iya ya. Nori kan kulitnya udah kayak karet. Demen dia sama gue nyium karet. Ya udah deh, pokoknya yang penting kalau Haji udah tahu terserah sama yang penting tiba munjukin ke siang. Ya, makasih banyak dah. Udah. Iya, pokoknya lu diam aja. Iya. Atur. Itu dia dibawa juga, Den. Itu udah. Ah, bener-bener, Le. Itu lu sih udah bener-bener. Enggak, yang gue pikirin sih soal jodoh sih nggak jawab, tapi ayam ini yang gue pikirin. Ayam mana ayam mertua. Bener-bener, Le. Lu mau baik. Potong, kita makan. Ya habis makan kan biasa kenyang terus. Rame. Tidur dah. Begitu tidur bangun sore. Lihatnya tuh tetep aja nggak ngapa-ngapa. Sekarang apa maksud lu? Coba. Gini aja, kan dia ngaku orang kaya, dia ngaku orang yang berduit, mendingan kita lihat ke sana, ke kampungnya. Kampung. Kampung Dukuh. Oh, maksud lu ngajak gua nyelidik sobirin ke kampungnya Kampung Dukuh. Nah, kalau dia bukan orang kaya, baru kita lapor ke Pak RT. Nah, Kampung Dukuh di mana Kampung Dukuh? Nggak tahu. Jadi gua kampak nih pala lu nih banyak. Lu yang ngajak kampungnya kagak tahu. Mau kemana lu? Hah? Lu di kampung gua berisik aja jalan berdua. Ya, sama-sama Hansip, galak amat sih lu. Aduh, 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 Hah? Berhenti lu! Wah, sini, malai, malai, sini, malai. Aduh, malai. Siapa yang bilang gua sama Derek? Hah? Aduh, aduh, aduh. Maaf, maaf, Lu yang bilang? Bukan, Bu. Tapi siapa yang bilang, hah? Permisi, Bu. Eh, mau kemana? Eh, mau kemana? Sini. Tamu, tamu. Siapa, siapa?